Minglawa, Go Chemistry Channel Piano Jusubari, Samatini, Grade 11 Chemistry Thing You Hanga, Organic Chemistry, Double Bond, Structural Formula, Pelusway Surago, Swayama Tipare, Lesson Sagi, Samay Sanego, like Shane as a Crano Piro, Chemistry lesson you since I'm a Piatigo, Naveta Machine, very relative Minena, Structure Sabi Switchia, Alkene. Alkene siro nasoma EN nesone. Daso in carbon to kunet kujama, double bomb me, dao IUPAC system netua, nemebi tarava. Samarua, draw the structural formula so re, the mego would reluci. Samaru, to beat her in nemego, structure swebiame. But Mauso Samaga number A. 4-methyl 2-heptene structure Samaru swimming. 4-methyl 2-heptene of your rate. Heptene of your rate, Samaru carbon penaloneless or Sabio Sename. Samashia like Chamalet and Havida. Carbon conalone. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Da heptene of your rate, carbon conalone. Conalone, mamma. Ion Siamaga, carbon kunet kuzama. Single bond metatari. Dimaduga heptene of your rate, Dicarbonate zama. Tenia Yamaro, Pabon Bamle, double bomb bayame. Tabime 8 the babe on the Benama she is Rao, 3 make one popularly me. Dimaso into a heptene shima 2 bari. 2 heptene of yours in her, carbon number 2 net 3 jama, the babe on teame to the Biorava. Ero, some carbon metame, some of the only see any satellite. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Da carbon metate kama. Benia better Tiniama Taduyari, but you know less solution, structure, go swimming structure. Tajam carbon number go, Tibacani 1, 2, 3, 4, wait at Tibacani wait at 2 bay. Or 2 heptene of your rate, carbon number 2 net 3 jama sama, the bay won't tell it. No, any tia, that's when 2 heptene of Samaru, Swabibi. Timatushima 4-methyl lupai. 4-methyl so carbon number 4 ma, methyl sapa of Yora. No, damn it. Dilo look be solution, no? Ditema she hydrogen he took some more like Piba me. Da she had less sama than have it up to the dread. Dima she needs ha, bond cook, she be up to load my hydrogen without temple. Dongu. Dima say 1, 2, 3. Dongu, bonja with that, that's out to us see H betemame. Mama tells him, Robu. Diga won't dress so in 1, 2, 3, she be that molo, H don't have me. Or 2 zero, 1, 2, 3, she be that. Somebody my H long table me. Diga Motia, 1, 2. Naku she did it, Legu Pian, Bon or a Legu Pian, hydrogen alone teme, Timale hydrogen alone teme, Timaro hydrogen, don't long take it, I don't know about Lee. Rokusema sweathare, structure ha, 4-methyl pale, 2 heptene structure today. No, not Kusama B with Doya. Robia Zaro, 3,4 dimethyl pale, 1 pentene. 1 pentene of your rate, carbon alone, you may nalo sabi 1, 2, 3, 4, 5. 1 pentene of your rate. Carbon metamino, Tibacani Talain, 1, 2, 3, 4, 5. Carbon number in Talida. 1 pentene of yours in her, carbon number 1 net 2 jama, babonsimale, double bonsi. 2 pentene of your in, 2 net 3. 3 pentene of your in, 3 net 4, sacrifice, Lubaba me. You know, to a sato usua, carbon number 3 ma, vale, methyl. Carbon number 4 ma, vale, methyl. Valero, 3,4 dimethyl of your rate. 3 male, methyl shime, 4 male, vale, methyl shime. That's when Samaru hydrogen piloyavi, CH2. Nene, bound lay. 1, 2, 3, 0, to Kuwait teme. 1, 2, 3, 0, Samaru my hydrogen, the long ten yababi. 1, 2, 3. That's why no Samari now hydrogen long time to have me. My young galley address of the answer like B. 1, 2, 3, blah, 4. Tomorrow hydrogen, don't know 10, don't let in a bound Lee. That's why 3,4 dimethyl. 3,4 dimethyl. Count up in the lopiamle, Nalo, 1 pentene of your rate, 1 and 2 jama babo simile, double bonsi. But in a metatari, I don't know some yare. That's why Yababi, 3,4 dimethyl, 1 pentene structure. Number C. Number C megonga 3,4,4 trimethyl 2 pentene. 2 pentene ali sasaname. 2 pentene suro semarua di carbon open long temple. Ngalo 1, 2,
3 4 5နော်ကာဗွန်9လုံးရပြီကာဗွန်နံပါတ်2မှာ ENE နော် double bond ရှိရမယ်ဆရာမကာဗွန်နံပါတ်ကိုအရင်တက်လိုက်မယ်1 2 3 4ဘယ်လောက်လဲ5ကာဗွန်နံပါတ်2 pentene လို့ပြောတဲ့အတွက်2နဲ့3ကြားမှာဘာ bond ရှိမလဲ double bond ရှိမယ်နော်ဒါဒီလိုလေးရုပ်ပြီအဲ့တော့2 pentene ရပြီဆိုရင်ဆရာမအစားထိုးမယ်3,4,4 trimethyl အဲ့တော့3,4,4 trimethyl ဆိုတော့ဆရာမက3မှာ methyl တစ်ခုရှိမယ်နောက်တစ်ခါ3,4ဆိုတော့ဆရာမဒီ4မှာသွားမယ်နော်4မှာလေ methyl ရှိမယ်နောက်တစ်ခါတော့4,4ဆိုနောက်ထပ်4မှာလည်းပါရှိမလဲ methyl ရှိမယ်နော်ကဲရပြီအဲ့တော့3,4,4 methyl ဘယ်နှခုလဲ3ခုရေးပြီးပြီဆိုရင်ကျန်အောင်ဆရာမတို့ hydrogen ဖြည့်မယ် CH3 ဒီမှာ3ခုရှိတော့ H 1 2 3 4ထည့်စရာမလိုဘူး1 2 3 4 H ထည့်စရာမလိုတော့ဘူးဒီမှာတော့ဘယ်လောက်လဲ CH3 ဒါဆိုရင်ဆရာမတို့3,4,4 trimethyl 2 pentene ကိုရပြီနော်ကဲနောက်တစ်ခုသွားရအောင်အဲ့တော့နောက်တစ်ခုကဘာလဲဟဲ့ 2,4,5 tetramethyl 2 hexene hexene ဆိုတော့ hexa ဆိုတာကာဗွန်ဘယ်နှလုံးကိုပြောတာလဲ6လုံးကိုပြောတာဒါကြောင့်ဆရာမဒီဘက်မှာကာဗွန်ဘယ်နှလုံးရေးပါမလဲ6လုံးရေးပါမယ်1 2 3 4 5 6 6လုံးရေးလိုက်ပြီ6လုံးရေးပြီးလို့ရှိရင်အဲ့ဒီ6လုံးမှာ ENE ဟာကာဗွန်နံပါတ်ဘယ်လောက်မှာရှိရမလဲ2တဲ့အဲ့တော့2ဆိုဒီမှာကာဗွန်နံပါတ်ဒီမှာတစ်ခုတက်လိုက်မယ်နော်1 2 3 4 5 6ကာဗွန်နံပါတ်2လို့ပြောခြင်းဟာ2နဲ့3ကြားမှာဘာဘွန်ထည့်ရမှာလဲ double bond ထည့်လိုက်ပြီအဲ့တော့1လို့ပြောရင်1နဲ့2ကြားမှာရှိမယ်2လို့ပြောရင်2နဲ့3ကြားမှာရှိမယ်3လို့ပြောရင်3နဲ့4ကြားမှာရှိမယ်နော်ရှေ့ရကဏ္ဍကိုယူတာအစားထိုးထည့်ရအောင်2,4အဲ့တော့2,4ဆိုတော့2မှာတစ်ခုရှိမယ်4မှာတစ်ခါရှိမယ်5,5ဆိုတော့ဆယ်မှာ5မှာနောက်တစ်ခုရှိမယ်နောက်ထပ်5မှာရှိမယ်အားလုံးဟာ tetramethyl လို့ပြောတဲ့အတွက်အကုန်လုံးဟာmethyl 4ခုပေါ့နော်ဒါ methyl နေကြည့်ထည့်မယ်အဲ့တော့ methyl ဒီမှာလည်းပါလေ methyl ဒီမှာလည်းပါလေ methyl တော့ဒီနံပါတ်တွေကိုဆယ်မတို့ဖြုတ်ချင်ဖြုတ်လို့ရတယ်ခဲရလေးနဲ့ပဲတူပြီးတော့နော်ဒါလေးခဏဖြုတ်လိုက်မယ်ဒါတွေကဆယ်မတို့ဖြုတ်ပြီးတော့ထားလို့ရတယ်ခဲရလေးနဲ့တူပေါ့နော်ကဲဒါဆိုရပြီဒါကကာဗွန်နံပါတ်2မှာ methyl ရှိတယ်ကာဗွန်နံပါတ်4မှာ methyl ရှိတယ်ကာဗွန်နံပါတ်5မှာဗာလေ methyl ဘယ်နှခုရှိမလဲနှစ်ခုစုစုပေါင်း1 2 3 4 methyl 4ခုရှိတဲ့အတွက် tetramethyl ဆမတို့လိုချင်တာတွေကိုဗာဖြစ်မလဲsorry H ဖြစ်မယ်နော်ရတယ်ဟုတ်တယ် hydrogen 3လုံးတင်းနဲ့ပေါင်းတော့4ပေါင်းဒီမှာကဗာလေတခုလေနော်1 2 3 4 1 2 3 hydrogen တစ်လုံးပဲလိုပါမယ်1 2 3 hydrogen တစ်လုံးလိုပါမယ်1 2 3 4 hydrogen မလိုဘူးဒီမှာတော့ hydrogen 3လုံးထည့်ဒီနေ့ lesson မှာ alkene double bond ပါတဲ့ structural formula ဘယ်လိုဆွဲရဲဆိုတာကိုကျွန်မ example ၄ပုဒ်ဆွဲပြထားတယ်နောက် lesson မှာ triple bond ပါတဲ့ ALKYNE alkyne structure တချို့ကိုဆက်ပြီးဆွဲပြပါဦးမယ် see you next lessons bye bye